Puliano ko thumai rong hambai ma no jor ke suni jor singo lagi ma bagai ke tam sanan dar to sai pa kya ga ke te saja sani sing video nai mana na duk manai ga ke norokni support nango like te share te sing video no nai din ka saja ke ke ba norok jodi comment khai dis na sing ta next time ke sa kam ke da khai ma chesta khai ka norok comment ba sing ke sa mane khai ni te support manai ke norok sa ke ba khamja ke ba noni logi nango ga asma jora hambai আর ভিডিও যতনো সারি কাহাম খাজানি মারে কিচিং সং তিনি চিনি ও মিডিয়া ni হইতে নাই দংনাই বেলাকে হামবাই মারো চিনি মিডিয়া রংনো কখন থুমনাই রংনো তামনি হিংকাংকে চিংনো তিনি সারিগো জরার মানি বাগै जों তিনি o jago asuk mani hingkangkai chini khachukcha production amobai जों music video kaisa tiklai mani puilano kaisa tiklai jak tongo music video a jago angno role actor khayo ang bai kaijak naide katak second time जों eko ani bahanojak bai जों khaimani nono na singri tongmani abo jotono khaklayo nukhna youtube rogo tamni hingke a jaga o trailer rijak 14 February Valentine Day special ni जों a jaga sijak haibono जों nakarsano lukurokno tamni hingke जों afro reimalia release khaimalia kesaro kisisa kebeng mung phaimani bagai afro जों pairi malia hingke abono bwskangni salo जों khaklai tongo belai ke nangmani or chamung tamni hingka hangkai jara hamjagui tongnai ba kaglainai boroni bagai no or chamung swnamjago 21 February niko tei khnani tai soni afro जों amno release khainai ngaga khaklayo norok chajagon hwnai tai hamjagon hwnai jara nai tongnai norok jingno support khaidi teibo जों chini khachuksa production ni tei जों teibo kaham video tai music video rok joto जों try khai tongo jesek mansak norni bwskango teibo kaham phurungna bagai ke abono kaisa nakarsanmani ke jeta Valentine Day special ni जों simani abo जों ajorao rimalia ba abon bagai nakarma sano ke tabuk hope khayo iko 21 February apro release khainai ni already tabuk danungjak ke joto जोंनो support khaina bagai abona ang lukorno koina musung hambai gadawni o music video o boi naimani yakolo mungsaso kono soronthai soromrok mane mano tamno nasigina o sonangkana obo actually सोलोंथाइबो क्लायो बोलते काisa amo nukhungni purpose ti khaimani a jagani scene hingangkai obono kaisa story tongo bini bai thui thangai actress ni bini bai thui thangmani yagulo o charai ni kapalno nasigoi bini kumui bai no kaijaknani nangkha am haike जों story swnamka tamka bo real story haibana mungkhulia awani khoroksani bonduni tei nang simani ani khoroksa yar bini omhai story tongmani bini tei simani ta naithongnai blana khaklayo naithongnai hinai जों to naithongnai hinai no khaika haifono jara naitongnai chini takuk song borok saiman jenai bahai no abo to जों to naithongnai no asuk jorati khaika ngai oro actress ni khokti bosong kisa kok khana mo sunai ni phajin ta message tongnai nai tonai no jotono na hambai ma no sing video nai tonai rong सब nayak ebukan naika nayak to dara no gangke na actress da ang na jagawa kening kanaro khoro busu mane tema su tongo mane chirai tongo temang ni tongo chirai gan busang wa jagawa gangke ani lagi song gan kumoi ge foto tabu nungchang malia अबरनो सब चुज kai nangna je kahani rok suirika kahini sinyai jo dara no suyo loge tai kebri tong chini takuk surok jotono chini bono tiba hasteo belai ke munggenang tangke bo choreograph bo belai kaham khayo choreograph ni ngake bono belai kaham khaigya story bo bobai jengren silaikya to ke binino kebangko tamga kai
belai boto joto sinu bono surop ngai no belai ke hambai chini ani bondhu surop no bo hambai maro da bo dino tesa abo nok nai nok release khlani tesa date sakala dede release ngangkai jengni ko 21 February khana salsa tongoi apro jeng release khainani khaklai tongo ngangke joto lukurok nai tongnai kaham hamya norok jengno share khaidi jengno sadi tamni ngangkai comment khai norok sage je jeng buskangni judi chaya tonghake buskangni salo jeng tebo yapri step kaham hamya share togo tamni ngke jeng niji ব্যক্তিগত rengkha hangma baya lukurok chajangma baisi jeng kuchugo kanai kaya ka channel ni mong tesa sade channel ni mung ke Khachuksa Khachuksa production ga aboro ki YouTube search like kan manai na tabo YouTube search tekeno manai gatte kaisa obono sanam sumulu rokno chini media ni haikaba koktum thumnai rokni boroni tui link description or jak tongnai boroni tei norok nai manani আর নর যে রিলস খাইপো খালি ইউটিউব সিমি সারগো দে রিলস খানি না কোনো হল রগো মাইতে ফোনক নাই লুকুরো না সেকা asle jeng asago budget kotoro thangmaya ko tamni ko bo to chini Khachuksa production bisi ungya ko 1 month Chengmani. 1 month rok na jeng tabu go kaisa o jang puila sai thanga o ang bai kaijak nai de mani abono puila jaga o upload khaijago Khachuksa production no ke 1 lakh parang khana hai khaklayu ang basa bili check khai temo samiya 1 lakh parang khana nga abono puila chin music video production no nga tak second time ko manai be je ajaga o anir chamung bai sijak nga ke ajaga composer ang no nga lyrics sipuro nga ke ang hap sikya aboni pore chitra devi jomatia hai ka ba changti nga jotun sinu je prahaste bo kaisa singer nke bobai chen ang odek sikya botai odek sikya ang odek somi meyangai bonang sirika nke composer ga ang no ajaga joto singer ke sabo singer sabo music sabo singer male nke ang no ajaga o actor bo ang no nke female nke chitra devi jomatia hai ka ba changti nke joto no bono siu নরনি music nke chini da pintu mora sing any studio joto no bono sinu bele famous bo bahai no amo haitai ko kendro ni o je